Пӑрачкав районӗнче М-12 трассӑна тунӑ чухне аркатнӑ ҫулсене пӗтӗмпех юсаса пӗтернӗ, вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ. Ҫулсен пахалӑхне транспорт министрӗ Владимир Осипов вырӑна ҫитсе хакларӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӳрерӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Кожевенная ялӗнче пурӑнакансем хӑйсен савӑнӑҫне пытармаҫҫӗ. М-12 ҫула тунӑ май вӗсен ялӗ витӗр иртекен лаптӑка пысӑк тиевлӗ машинӑсем ҫӗмӗрсе пӗтернӗ. Ӑна йӗркене кӗртме ыйтса ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ ҫынсем. Кӑҫалтинех лару-тӑру лайӑхланнӑ. Халӗ кунта яп-яка ҫул. Эпир ку ҫула, конечно, туса парас тесе ӗненмен те, шутламан та. Ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑраймастӑмӑрччӗ. Пӗтӗм грохотан чӑхшан пек мунса тӑратчӗ. Тусанӗ сывлама май ҫуккӑччӗ. Ир тухан пилӗк-тӑваттӑра тоже сывлаймастӑн. Леш тӗтре карса илнӗ пек пӗтӗмпе ҫан пек шап-шурӑ тӑрать. Каҫхине ҫиччӗ-саккӑрта уже каллех пӗтӗм тусан ҫан пек йӑтӑнать. Халӑх сывлаймасть, халӑх сывлӑх енӗпе хавшама пуҫларӗ. Халӗ яла васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе пушар машинисем пӗр чӑрмавсӑрах ҫитме пултараҫҫӗ. Шкул автобусӗ те куллен ҫӳрет. Унчченхи ҫул вара хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшӗнчен тивӗҫтермен. Эпир шкул ачисемшӗн питӗ, конечно, тоже шутларӑмӑр нумай шкул ачисем пирки. Шкула мӗнле ҫӳреҫҫӗ тесе. Кам пӗлет, канавсем тӗлне ҫитсессӗн, может, автобус чарӑнса ӳкме те пултарать, вӑл та пулма пултарать. Хӑш-пӗр родителӗсем ачасене шкула ямасӑр та яма пӑрахрӗҫ. Ну, ку ҫулне туса панӑшӑн, конечно, пӗтӗм чӗререн, пӗтӗм ял-йышран питӗ пысӑк тав тӑвас килет. Чӑн та лайӑх ҫул пулни ырӑлӑх, ҫав вӑхӑтрах тӳнтер енӗ те тупӑннӑ. Мучкасси ял старости Наталья Абрамова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫулпа водительсем хӑвӑрт хӑвалама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та камера вырнаҫтарсассӑн, тротуарсене майлаштарсассӑн тем пекехчӗ терӗ. Транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫулсен пахалӑхне хӑй тӗрӗслерӗ. Ӗҫе лайӑх тунине палӑртрӗ. Тепӗр тапхӑрпа ҫул хӗррисене йӗркене кӗртмелле тата паллӑсем лартса тухмалла. Ҫакна ҫанталӑк лайӑхлансанах тӑвас тӗллевлӗ. Кунти ҫулсене упрас тесе пысӑк тиевлӗ машинӑсене ҫӳреме чарма сӗннӗ. Анчах кун пек тума ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак лаптӑкра виҫев тӗрӗслевӗ вырнаҫтарнӑ. М-12 трассӑна хывнӑ чухне Чӑваш Енре пурӗ 43 ҫухрӑм ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Паянхи куна 35 ҫухрӑмне юсанӑ. Комсомольски тата Йӗпреҫ тӑрӑхӗсенче кӑна ӗҫсем юлнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.